وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. صدق الله العظيم. Para alim ulama nyang sama-sama geutanyoe peumulia, kemudian para tokoh umara nyang sama-sama geutanyoe hormati, para jamaah sidang jamaah Jumat nyang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah sama-sama geutanyoe bersyukur dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin dan berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada keluarga dan para sahabat, kemudian kepada ulama-ulama, baik yang mutaqaddimin maupun ulama yang mutakhirin ila yaumil qiyamah. Para hadirin, ureuëng lôn bandum, aduen-aduen, adoe-adoe, aneuëk-aneuëk lôn, para gurée bandum, para ahli jamaah, para ahli tarekat nyang lôn tuan peumulia, seumoga tanyoe bandum geupeumulia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dalam surah Al-Bayyinah, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, nyang bunoe ka lheueh khatib baca ayat jih, yaitu dengan makna, hana lôn peurintah awak nyoe, meunyoe ngon bahasa Indonesia, tidak saya perintah kalian, illa liya'budullah, kecuali hanya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nyang teuh ibadah nyan salah saboh contoh seumayang Jumat nyang teungoh talaksanakan oleh geutanyoe bersama. Nyoe tameudoa lagée doa Nabi. Jadi, Nabi geumeudoa watée seumayang leuhô, geumeudoa, "Ya Allah, eunteuk beumeuteumé seumayang jamaah asa." Watée seumayang jamaah asa geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, beumeuteumé seumayang jamaah Maghrib." Watée seumayang Maghrib geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, beumeuteumé seumayang Isya." Jadi, doa Nabi toe-toe, dekat-dekat, hana le-le, kon lagée tanyoe. Geutanyoe sigoe meudoa, "Ya Allah, geujok keu lôn raseuki. Ya Allah, geujok keu lôn aneuëk beuleu. Ya Allah, geujok keu lôn moto. Ya Allah, geujok seuhat badan lôn." Cukôp le doa, rab sikhan donya doa tanyoe. Nabi Muhammad watée geumeudoa, niet doa Nabi paneuk-paneuk, dari asa keu Maghrib, dari Maghrib keu Isya, dari Isya keu Suboh. Jadi, tanyoe meunan cit taseutôt Nabi dari uroe Jumat nyoe tameudoa beumeuteumé lom jak Jumat ukeue. Amin ya rabbal alamin. Jadi, lagée nyan cara meudoa. Kemudian, selain daripada tameudoa untuk droe tanyoe, juga wajib tameudoa kepada syedara-syedara tanyoe nyang seagama dan seakidah, yaitu seagama Islam. Geutanyoe beuna pakat-pakat gob lam ibadah, cuman cara pakat beupeunoh deungon hikmah, nyan bahasa agama. Meunyoe tanyoe ibadah mantong hana tapakat-pakat gob, diragukan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima doa kita, ibadah kita. Diragukan, kon tapeugah han geutueng lé Allah ibadah tanyoe, tapi meunyoe tanyoe taibadah tanyoe tok, hana tapakat peurumoh tanyoe, hana tapakat aneuëk geutanyoe, hana tapakat syedara-syedara geutanyoe dalam beribadah, mangat sama-sama ibadah, nyan diragukan bahwa ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dakwah nyoe beuna jih. Maka lam saboh ceurita geupeugah jameun, nyoe judul bebas. 15 minét leubeh kureueng, insya Allah sigohlom tatamong dalam dua rukun al-khutbah. Geupeugah lam seujarah jameun bahwa pada saat Allah Subhanahu wa Taala beungéh that neuh keu hamba. Geutanyong lé malaikat Jibril, "Ya Allah, beungéh that lagoe Droeneuh keu manusia?" Kiban han beungéh? Karena manusia-manusia nyoe meungingkari, han jipatéh keupada tanda-tanda keubeusaran Lôn, Jibril. Nyoe meunan, hai Jibril, kaba bala siat lam gampông pulan, lam gampông nyang Allah beungéh keu ureuëng gampông nyan. Maka malaikat Jibril geujak lam gampông nyan, geukalon lam gampông nyan, oh bateue ureuëng. Seumayang Jumat hana ureuëng jak. Seumayang jamaah limong watée meuseujid kosong. Oh nyan watée trok buleuen puasa hana ureuëng puasa. Oh lheueh nyan watée na ureuëng meuratéb beungéh keu ureuëng meuratéb, malah hana ureuëng meuratéb inan lam gampông. Majelis taklim hana lam gampông. Ureuëng beungéh meunyoe na ureuëng peubuet keubaikan beungéh ureuëng laén. Na ureuëng kaya kriet han tém bantu agama Allah. Geukalon lé malaikat Jibril, "Uma, cukôp jai lagoe peukateun peunyakét inoe. Patotlah Allah Subhanahu wa Taala beungéh." Maka pada saat nyan, tiba-tiba malaikat Jibril geukalon sidroe manusia. Geukalon sidroe manusia, ureuëng nyan geujak meuseujid. Trok meuseujid, geubeuet lam meuseujid, geuazan, geuseumayang, geuwoe. Oh lheueh nyan sabe-sabe tieb watée meunan geupeubuet. Lalu malaikat Jibril geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, geugisa lom. Allah Subhanahu wa Taala berkomunikasi dengan malaikat Jibril, geutanyong lé Allah, "Wahai Jibril, ka lheueh katiek bala?" Seolah-olah Allah ka hana geuteupeue watée geutanyong ka lheueh katiek bala, geuteupeue Allah. Cuman nyoe komunikasi mantong, "Wahai Jibril, ka lheueh katiek bala?" Geupeugah lé Jibril, "Gohlom, ya Allah, peue alasan kah?" "Lôn kalon, ya Allah, na sidroe ureuëng taát that keu gata, ya Allah. Nyang laén maksiet bandum lam gampông nyan, sidroe nyang taát that, wab ureuëng nyang taát nyan, ya Allah, hana jadeh lôn tiek bala lam gampông." Geupeugah lé Allah Taala, "Jibril, gisa Jibril. Gisa Jibril, ateueh ureuëng nyan ilée katiek bala, Jibril." Jadi Jibril geupatéh, geugisa ateueh ureuëng nyan ilée geutiek bala. Pakon? Ureuëng bandum hireuen watée deungoe ceurita nyoe, ureuëng saleh kok ateueh ureuëng saleh ilée geutiek bala. Jawaban bahwa ureuëng saleh nyoe hanya beribadah untuk dirinya saja. Nyan jawaban. Hana geupakat peurumoh. Igobnyan geuseumayang, geumeuratéb, geupuasa, peurumoh geujak-jak bak jalan teubuka aurat. Peurumoh geujak-jak bak jalan hana geupakèk jilbab, geupeudeuh aurat bak ureuëng-ureuëng nyang laén. Allah beungéh keu tanyoe. Aneuëk-aneuëk inong tanyoe hana tajaga. Aneuëk-aneuëk agam tanyoe meujudi, ipeuplueng honda, teuganggu gob bak jalan, teuganggu gob nyang teungoh teungeut i rumoh wab su honda aneuëk tanyoe, meudesya tanyoe. Maka lam agama na istilah dakwah. Geukheun lé almarhum Kiai Haji Maimun Zubir, ulama Jawa. Gobnyan keuramat. Pernah geuceurita bahwa gobnyan adak jeuet beuwafeuet di Meukah bak musém haji uroe Seulasa. Nyan lam doa gobnyan pernah geulakée meunan. Iteupeue lé jamaah bahwa gobnyan na geumeudoa meunan, beuwafeuet di Meukah uroe Seulasa, karena uroe Seulasa adalah hari matinya pembesar-pembesar. Ureuëng-ureuëng rayeuk, ureuëng-ureuëng mulia umum jih maté uroe Seulasa. Jadi Kiai Maimun Zubir geulakée lam doa gobnyan, gobnyan beumaté cit uroe Seulasa di Meukah, teujawab. Han patéh cilok lom YouTube, gobnyan wafeuet uroe Seulasa i Meukah lam musém haji. Jadi nyan salah saboh keuramat gobnyan. Nyang peureulée lôn peugah peue geukheun lé Kiai Haji Maimun Zubir. Jadilah engkau selalu murid dan jadilah engkau selalu guru. Nyan ban geupeugah lé gobnyan, sabe-sabe gata-gata beujeuet keu murid dan sabe-sabe gata-gata beujeuet keu guru. Sidroe tanyoe beujeuet keu murid, beujeuet keu guru, beumeusigoe. Nyang kiban cara? Cara mudah. Watée khutbah Jumat uroe nyoe, lôn sibagoe khatib uroe nyoe, nyoe beutindak sibagai guru. Jumat ukeue lôn hana lé lôn ék khutbah, lôn duek ikeue lam kawan jamaah, nyan bak watée nyan lôn posisi sibagai murid. Jadi, sekalian menjadi guru, sekalian menjadi murid. Nyang keudua, watée geupeupidato ureuëng, nyan tasimak beugét-gét, tasimak beugét-gét. Keupeue harôh tasimak ureuëng pidato? Karena orang yang berpidato ureuëng nombor peuet nyang paleng hebat lam donya. Kadang han patéh ba lôn peugah ju. Ureuëng nombor peuet nyang paleng mulia lam donya ureuëng pidato, ureuëng peugah ayat Allah, peugah hadih Nabi ateueh podium. Nyan ureuëng mulia nombor peuet lam donya. Hana tandeng. Nyang peurtama ureuëng paleng mulia Nabi Muhammad. Nyang keudua nyang paleng mulia sahabat Nabi Muhammad dan keuturonan-keuturonan nyan, said-said dum. Nyan nombor dua. Nyang keulhée nyang paleng mulia lam donya nyoe ulama, ureuëng malém-malém, ureuëng nyang le-le iéleumé, nyang hapai-hapai Al-Qur'an, nyang jeuet boh makna Al-Qur'an, nyang hapai-hapai hadih, nyang jeuet boh makna hadih. Nyang keupeuet pembantu ulama. Ya, nangkeuh lagée ureuëng-ureuëng pidato nyoe, ureuëng pembantu ulama geukheun nyang peugah-peugah ayat Allah, nyang peugah ayat Nabi, maka ureuëng pidato han jeuet tabantah. Meuskipun watée geupidato keunong ulée tanyoe lagée geusipak-sipak sang peurasaan keunong ulée, han jeuet bantah. Mungken cara peugah gobnyan salah, tapi nyang geupeugah beutôi. Cara peugah salah, nyang geupeugah beutôi. Jadi tanyoe bék kalon cara, nyang geupeugah beutôi peue hana, beutôi. Keunong ateueh ulée kèe hana masalah, nyang peunteng ipeugah beutôi. Keu masalah cara peugah, kiban tapeugah teuma manusia le keukurangan dan keujanggalan. Maka ureuëng nyang pidato nyoe beutadeungoe. Pakon watée geutadeungoe peue nyang geupeugah lé ureuëng nyang pidato, tapeujeuet keu iéleumé, taamalkan, tapidato lom bak ureuëng laén. Lagée pidato ulôn bunoe, nyoe para jamaah kon murid nyoe, lagée bahasa tapeugah awai, eunteuk neuwoe rumoh neupeugah bak peurumoh, "Wahai peurumoh lôn, lôn na kuseumayang, na kupuasa, na kumeurateb, na kujak tawajoh, na kujak sulok, kah bék kabuka aurat boh." Nyan beurati tanyoe posisi bak watée nyan ka jeuet keu gurée. Soe murid tanyoe? Peurumoh. Tapeugah bak aneuëk lheueh seumayang Maghrib, "Na kuteupeue saboh iéleumé ideh bak teungku majelis taklim, ka duek neuk kupeubeuet kah malam nyoe." Ci ka baca siat Qul huwallahu ahad beubeutôi. Tapeurunoe murid tanyoe tabaca Qul huwallahu ahad beubeutôi, beubeutôi, beubeutôi. Nyan bak watée nyan tanyoe beuposisi sibagai gurée. Maka tanyoe udeb lam donya nyoe beujeuet keu gurée sabe-sabe dan beujeuet keu murid sabe-sabe sampoe maté, insya Allah husnul khatimah. Jadi mungken bék panyang that tapeugah, meungingat watée singkat that, seumoga beumanfaat untuk lôn dan keu geutanyoe banmandum. Seumoga tanyoe sama-sama beurharab, seumoga beujeuet keu hamba Allah Subhanahu wa Taala, udeb istiqamah dalam iéleumé dan istiqamah dalam beuramal, dan seumoga tanyoe geupeumaté lé Allah Subhanahu wa Taala beumeuteumé kheun kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakée meuáh lôn ateueh segala keukurangan dan keujanggalan. Teurimong geunaséh ateueh segala peurhatian. Hadanallah.